Kangsam keme, ning thelo nanglitum kadokave sitame mesen lang. Pirthe, ilitum kedo pirthe, prekjek prekjek alam kejume, alamthe kejume, lapen lun kejume, ason ason ilitum arjulong. Lapen ereng angmi pathur prok, pathur prok, e-ok chunghur chunghur alun kejume, alam kejume, ilitum arjulong. Lapen lason alam, lason alun kejume, ilitum apirthe along do. Tebon sitame, laphan apar kejume nei, lapen kedok chop nei, alamthe abangke lahenlo. Osomar atum alam kecharli soichet, mate alam kecharli nangkehang cheng, mate alam theklo pu kecharli pen, apo apai atum aphan po lapen pai pu apai aphan kachehang cheng, apo aphan kachehang cheng, hala henlo kejume nei alam, lapen hala abang henlo kedok chop nei alamthe ke. Athema inut oso alam nangcharlilo pu pen ke apo apai atum po lapen pai akehang kacharju kangtung thektik, lapuson apor ahut asomar atum po lapen pai halabangso kehang thek, kehang cheng, lahenlo kejume nei, lahenlo kedok chop nei alamthe. Po lapen pai atum abangke chechiniji labangso alamthe.